मेरी धड़कनों मेरी आशिकी है मेरी जाना हुआ मेरी जाना हुआ मुझे दुनिया मेरे सुन ली तेरे मैं जिंदगी है आसा सुन ली तेरे This is my Bangladeshi village naturally beauty. This is river. Wonderful this river because this time is winter. So water is কি হয়েছে হুম হুম না গেছিলাম খাই আসছে হোটেলে হুম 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 চমৎকার দৃশ্যটি সত্যি অতুলনীয় মুহূর্ত হিজল